Hot ma ho di hatuaon. Sadari on manjalo pasupasu sian Tuhan i di gareja i, borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rampotan ni angki. Sian na dua gabe sada. Hamu boru tu helangki. Tung burju, burju hamu marnatua-tua i, borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rampot helangki. Tubu Balaklak, tubu Singkoru, tubu Anak. Ale Debata, Jahowa Amanami, parasi roha nang bangsa di banua ginjang. Mauliate ma dohot pujipujian do husombahon rohanami tu Ho ale Tuhan. Sian Ho do di hami hahipason saluhutna, tarlumobi ma hami na laho parsangapi ale Tuhan. Marhite ma i ale Tuhan, na laho manjalo pamasumasu, parpangasuon, parsaripeon anak dohot boru ni huriami ale Tuhan. Tongtong do dohot tu adopanmu ale Tuhan, pasahaton nami saluhutna. Asa sangkap ni rohanami di bagasan sadari on. Padahal sangkap ni rohanami, sangkap ni rohanami. Mauliate ale Tuhan, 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 na laho mamuji pamasumasu. Molo sesa ma i, asa ma hami manjalo pasupasu na naeng Tuhan, hami marsada-sada. Olo ma Tuhan, pangidoannami, Tuhan Yesus Kristus Tuhannami. Amin. Dan tulang dah. Abang kakak senyum ya. Senyum manis, satu, dua, tiga. Senyum kamu tulang. Iya, satu, dua, tiga. Oke, hitungan ketiga nomor langkah siap kita dah. Langsung pengantin ke depan. Satu, dua, tiga, yuk. Pengantin langsung ke depan. Nangkin i mangkatai iba dohot amang i. Sungkuni sude sadia ma sewa ni Usmat. Oke, kakak pengantin boleh ke sini, Kak. Tong so. On ma tanda ni holong ni rohangku tu ho. Oke, boleh dong lihat di sini sambil. Agak miring kamu sedikit, iya. Lihat sini, Kakak. Satu kali lagi, sekali lagi. Satu, dua. Oke. Bola. Bahasa Indonesia dia, boy, dong. Oke, boleh lihat sini, Kak, Abang. Iya. Oke, iya. Oke. Oke. Hundul ma hamu saluhutna. Di hamuna amanami, inanami, mauliate ma tapasahat tu Debata parasi roha i, di rohana. Pataruhon hita tu jolo ni Debata, mangudurhon anak dohot boru ni hurianta. Alani i angka amang, angka inang, boi do hita mangalului hundulanta. Acara pamasumasuon model B, halaman 31. Annon dung habis hotung, pinasahat ma pasahathon ende pujian koor Ama HKBP Lumban Tongatonga. Di acara nomor 7 annon, pinasahat ma tingki pasahathon ende pujipujian, Punguan Ina Kamis. ni huria on dohot Ina Maria. Marende ma hita sian nomor 17 ayat 1 dohot ayat 3. Amen. Di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, sada hatandian ni hita na tumanda Debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta, setiap apa yang mau kita lakukan, kita terlebih dahulu bersekutu kepada Tuhan. Alani i do holan ngot hita sian podomanta, dipaingot do hita pasahathon dirinta tu adopan ni Debata, asa aha na naeng taula di bagasan sadari i, Tuhan menyertai dan melindungi kita. I do na taula di ulaon las ni roha di bagasan manogot on. Di na naeng pajongjong pardongan saripeon, anak dohot boru ni hurianta, songon halak Kristen hita, ringkot mangido gogo tu adopan ni Debata agar Tuhan selalu bersama kita di mana pun kita berada. Manang aha pe na taula di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta. Jala marhite na taula i kita mempunyai pengharapan, pangkirimon. Asa dilehon Debata angka na uli na denggan di ngolunta, tarlumobi di hamu na dua, di na naeng pajongjong pardongan saripeon i. Alani hata ni Debata na gabe ojahan di ulaonta, di ulaon las ni roha na tapatupa di bagasan tingki on, huhut paborhathon hamu laho bertarung, bertanding menuju masa depan yang lebih baik. Hupillit do sian 1 Musa bindu 2 ayat 18. Didok songon on: Dung i ninna Debata Jahowa ma: Ndang jadi punjung jolma i. Hubaen ma di ibana sada pangurupi bahen donganna. Tuhan Allah berfirman, "Tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Aku akan menjadikan penolong baginya yang sepadan dengan dia." Hamuna na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, dung ditompa Debata jolma na parjolo i si Adam, dilehon ma tugas dohot tanggung jawab laho mangarajai, memelihara ciptaan Tuhan. Alai diida Debata do ndang tarulahon ibana ulaon i anggo holan hadirion. Alani i do umbahen na didok Debata, ndang denggan sasada baoa i punjung. Hubaen ma di ibana pangurupi bahen donganna. Dibaen dongan do, ndang gabe alok, kan i do. Bahen dongan do dongan saripe i. I do na paling utama na ingotonmu. Alani i do pardongan saripeon ni halak Kristen dimaknai sebagai pemberian tugas dan tanggung jawab tu hita na tinompa i. Jadi molo dipajongjong hamu nuaeng pardongan saripeon i, Tuhan memberikan tanggung jawab tu hamu na dua. Dan Tuhan menagih apa yang diberikan Tuhan sebagai tanggung jawabmuna di tonga-tonga ni parrumatanggaon i. Alani i parrumatanggaon ni halak Kristen adalah merupakan rencana na mardongan sahuta dohot angka na maradian. Tu Ho ma hupasahat hami Tuhan, patiur nang ari molo sian elek nami Tuhan. Pasupasu ma parsaoran nami di bagasan tingki on, marsangap ma Ho ro di saleleng-lelengna. Amen. Marende ma hita sian nomor 159 ayat 1. Alani i tadingkonon ni baoa do amana dohot inana, patopothon dirina tu na niulina. Ai gabe sada daging do nasida na dua i, asa ndada dua be nasida, tung sada daging do. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ganup na paulakhon na niulina ia so ala na marmainang, na palangkuphonsa do. Pangalangkup do nang na mambuat na sirang i. Antong na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa i: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humophopsa. Unang muruk hamu dompak nasida. Ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sangap baen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on didok hata ni Debata tu angka boruboru: Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloina di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni pardihutana songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, porman, toman, mardongan halambohon dohot hademahon ni tondi, parange ni boruboru i, i ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marparangehon hata ni Debata ma hamu sumolukhon paras ni rohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipauneunean ma hamu dohot masiasian. Saluhut riting ni roha, muruk, rimas, panonggahion dohot panginsaion i, dao ma i sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i masihaholongan ma hamu, ai i do rahutrahut na sun denggan. Dung i dame na sian Debata i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna marhite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut pardongansaripeon i. Na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho ale pangoli si Jubel Hasiholan Simanjuntak. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni dongan angka na pungu dison, na dipangido roham do si Jenidia Nababan on, na niririkmon gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana? Na olo do ho manganjuanju dohot hagaleonna, tung sura humurang parangena, jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot, molo naung sada roham mangoloi saluhutna i? Dok ma alusmu. Na manungkun ma ahu dohot di ho ale inang Jenidia Nababan, niririk ni si Jubel Hasiholan Simanjuntak on, bahen donganna saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Jubel Hasiholan Simanjuntak on gabe sinondukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparangehon parange na badia, paboa halak Kristen ho, jala na so tupa ma hilolongkon manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot, molo naung sada roham mangoloi saluhutna i? Dok ma alusmu. Antong masilehonan tangan siamun ma hamu paboa hot ni padanmu. Naposo ni Debata do ahu mamboan hatana tu hamu. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia do ahu mandok, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amen. Pasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen. Pamauliateon, pujipujian tu Tuhanta na basa i. Di saluhutna denggan basa na tongtong na tongtong hita, boi hita marpungu di bagas joro on, mangudurhon ianakhonta manjalo pasupasu pardongansaripeon. Na parjolo sian ruas ni hurianta, nang saluhutna pahompu ni hurianta. Pasahathon tu hamu anakhonnami, anakhon ni hurianta, selamat berbahagia, mula sadari on, tingki on nga sahat hamu jadi suami istri. Ingot hamu ma nangkin, poda hata ni Debata na pasahat ni amang pandita, songon nats parkawinanmuna di partingkian. Di siala i ma, ruas ni hurianta, HKBP Hutaboru, dohot parhalado Hutaboru, pasahathon ditingkon tu hamu songon cenderamata di tongatonga ni pardongansaripeonmuna di partingkian on. I ma Bibel dohot ende. Dison pasahatonnami ma tu hamu on, asa di sada roha hamu, di sada pikiran mangula saluhutna on. Dison ma asa Debata manjongjongi, manunggu hamu, mangajari hamu, di na laho mandalani pardongansaripeonmuna marhite sada tingki on sahat tu na mangihut. On ma gabe bohal di hamuna laho patorangkon pardongansaripeon. Dison do ende pujipujian tongtong dohononmuna, asa marsangap ma Debata marhite pardongansaripeonmuna tu angka na mangihut. Pos rohanami disi, Debata ma mangaramoti hita saluhutna. Na sahat ma tu hamu. Songon i ma hatana. Sian nomor 160 ayat 1 dohot udutna, laos tapasahat ma peleanta tu adopan ni Debata. Sai jalo ma i gabe gok na hushus di jolom, pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huria dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang silehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ras sumambahon ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon saleleng ni lelengna. Berbahagia tiap rumah tangga, di mana Kaulah tamu yang tetap, dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambut-Mu dan memandang-Mu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabda-Mu dan taat akan firman yang Kau beri. Berbahagia rumah yang sepakat, hidup sehati dalam kasih-Mu. Serba tekun mencari hingga dapat damai kekal di dalam sinar-Mu. Di mana suka duka kan dibagi, ikatan kasih semakin teguh. Di luar Tuhan tidak ada lagi yang dapat memberi berkat penuh. Berbahagia tiap rumah tangga, di mana Kaulah tamu yang tetap, dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiada lengkap. Di mana hati girang menyambut-Mu dan memandang-Mu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabda-Mu dan taat akan firman yang Kau beri. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus, Kau mengasihiku. Kau memilikiku. Hanya ini, Tuhan, persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sebab tak kumiliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk kupersembahkan. Hanya ini, Tuhan, permohonanku, terimalah, Tuhan, persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus, Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini, Tuhan, persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Sebab tak kumiliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk kupersembahkan. Hanya ini, Tuhan, permohonanku, terimalah, Tuhan, persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Parmusik, lorot parmusik. Jadi hojot demo. Akhirnya kayak gini. Langkah sianu na nonda, tas di jolo tutup. Songon i ma amang parmaitu da. Gabe hamu suru horas. Horas, horas. Horas. Oke, sip.